3:30. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kumya mwamũlo mũvĩa wa ita ũthũkũme na NYS kũmantha andũ mbee wa 90 ala maĩte kumana na mbanga sya mbua kũu aienda ala matwĩte vakuvĩ na mĩisyo mathame. Mũka wa President Rachel Ruto na gavana wa kaunti ya Masaku Wavinya Ndeti kũkwatĩanĩa kũnengane ũtethyo kwa mbee wa ene nthĩ 15,000 ala makũnĩkĩte kumana na mbua kauntinĩ ya Masaku. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwenda makontrakta ala mekwaka masilanga mathũkũme na kũmina wĩa woo mbua ĩtanambĩĩa ta ũndũ kandalasi syaĩtye. Na ĩtu ya kyeva kwĩkũmbĩla lokesheni ya Kyangemi Mwingĩ ya katĩ ĩtina wa kwasya andũ atatũ katĩ wa ala manatiwe nĩ thayũ mũlivũkonĩ wa mbomu ũla ũnakũsĩĩwe Mandera kwĩyo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ. President William Ruto nĩwaumie mwamũlo maovisa ma ita matetheanĩsye kwa vakuvĩ na maovisa kuma mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mũika NYS, no kana kũmantha mĩĩ ya mbee wa ene nthĩ 90 na ala mesilĩlw'a kwa kumana na mbanga sya mbua nene ĩla yĩendee nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya na nzama ya maminista kwĩ ũmũnthĩ. Silikalĩ nĩyakũlya andũ onthe ala matwĩte vakuvĩ na mũisyo wa mbanga sya kĩw'ũ mathame nthĩnĩ wa masaa 48 mbee wa silikalĩ kũmathamya kya vinya. Benjamin Mwaka nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi na ena maũvoo aa kwa ũliku. Nthĩnĩ wa masaa 24 mavĩtu, andũ 66 nĩmatiwe nĩ thayũ kumana na mbanga sya mbua nene ii yĩendee ũkũsĩwa ikono syonthe sya nthĩ. Na yu andũ 169 nĩw'o ũtalo wa ene nthĩ ala matiĩtwe nĩ thayũ kumana na mbua ĩĩ yĩendee, vala 45 maĩkĩĩthĩtw'e kũtiwa nĩ thayũ kũvikĩa oyu kũya Nakuru ĩtina wa silanga wa Kijabe nĩ Mai Mahiu kũtũla kwĩ ĩyo. Na President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwũngamĩa kĩkalo kĩ mwanya kya nzama wa maminista, vala President wanengana mĩthenya ĩlĩ kwa ene nthĩ ala matũĩte isionĩ syĩ na mũisyo wa mbanga sya kĩw'ũ mevetange isionĩ ii mbee wa silikalĩ kwambĩĩsya kũmaveta kya vinya. Kupoteza watu zaidi ya 170 sio jambo ndogo kwa kipimo ya aina yoyote, na kwa sababu hiyo lazima tuchukue hatua. Wale wote wanaishi kando kando ya mito, pale panaitwa riparian reserve, kuanzia kesho tunawapatia notice na tumetoa taarifa kama serikali, kwa sababu vile mambo yanavyoendelea, tutazidi na kuwa na mvua na mafuriko yatazidi. Masaa 48 kutokea kesho, kila mtu awe ametoka katika hiyo sehemu, na ni katika sehemu zote za Kenya. Silikalĩ yĩweta kana mbua ĩĩ nene ĩvanĩe kũendeea kwa ũlĩtu nthĩnĩ wa kyumwa kĩmwe kyũkĩte, na ene nthĩ nĩmaĩle yĩtha metho kwĩsiana na mbanga sya mbua, vala atongoi anene silikalĩnĩ mevo maminista na ma PS meũtetheesya nthĩnĩ wa kwĩtaana ene nthĩ ala akũnĩku nĩ wanangĩko wa mbua ĩno. The mapping that has been done on all fragile areas that are prone to landslides and flooding, we are asking every Kenyan in such areas to leave, because the forecast is that rain is going to continue and the likelihood of flooding and people losing lives is real. President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsye ĩseso ya kũnengana ũkiakisyo kwa mĩsyĩ ĩla ĩkũnĩkĩte nĩ mbanga sya mbua ĩĩ nene yĩendee kũya Mai Mahiu o ũndũ ũmwe na kauntinĩ ya Murang'a. Tumekuja kuleta pole zetu na mjue sisi wote tutasimama na nyinyi mpaka tutafute mambo ya vile mutapata usaidizi. Na nitahakikisha vile nimeagizwa na rais, tutapunguza maafa na tutahakikisha ya kwamba hakuna Mkenya hata mmoja atakufa njaa, atakosa pahali ya kulala, atakosa blanketi, atapata magonjwa, kwa sababu hilo ni jukumu la serikali yetu tukufu, na ni kazi ambaye nimepewa na rais wetu. Ruto aineenea kũya Mai Mahiu nĩwaumya mwamũlo kwa maovisaa ma ita makwatĩanĩe na maovisaa ma NYS nthĩnĩ wa ikono syonthe sya nthĩ kũmantha mĩĩ ya mbee wa ene nthĩ 91 ĩla oyu ĩtesĩkĩe kũla yĩ kumanwa na mbua ĩĩ nene yĩendee. Nilifanya mkutano wiki iliyopita ya kiserikali ya kuweka mpango na mikakati ya kukabiliana na mafuriko haya, na kwa sehemu kubwa tumeyasitisha, lakini hii ya Mai Mahiu imeleta mpigo mkubwa sana. Nimewaambia watu wa jeshi wakuje hapa mchana wa leo ndio tuweze kusaidiana na wao pamoja na vijana hawa watafute yale miili mingine ambayo haijapatikana. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ũmũnthĩ mũka wake President Rachel Ruto nĩwatongoesye ĩseso ya kwaa syĩndũ sya ũtethyo kwa ene nthĩ ala makũnĩkĩte na kwasya mĩsyĩ yoo kumana na mbua mbingĩ ila iendee kwĩthĩwa ikũsĩwa kauntinĩ ya Masakũ. Ĩseso yĩla yatwaiwa ngalĩkonĩ sya Athi River Mavoko kauntinĩ ya Masakũ. Ĩseso yĩĩ yatwaiwa sukulunĩ wa mũsingi wa Athi River Primary, vala ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti o nake evikĩte. Mbee wa ene nthĩ 15,000 kuma kauntinĩ ya Masakũ nĩmaetie mawĩkalo na kũkũnĩka kumana na mbua ĩla ĩendee, vala Rachel Ruto waweta kana silikalĩ nĩkũtethya ala makũnĩkĩte. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, na ũla nĩ Dan Mwongela, etũelesya mbeange. Ene nthĩ mbee wa 2,500 nĩmatetheka na lĩu kuma kwĩ silikalĩ nene yĩ mwamba na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Kwĩ ũmũnthĩ, nzika yoo nĩ sya kũendeea na ũmatetheesya ala makũnĩkĩte mũno nĩ mbua mbingĩ ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa, na nĩ kyathĩ kĩla kyatongoew'e nĩ mũka wa President Mwandu Rachel Ruto e mwamba na ngavana wa kaunti ya Masakũ, vala Mwandu Rachel Ruto walesya kana silikalĩ nĩkũendeea na ũkwata mbau na kũtetheesya andũ ala makũnĩkĩte mũno, na elesya kana silikalĩ ndĩtĩkĩla andũ maendee na ũthĩna na angĩ kwasya thayũ. Kwa hivyo, nataka niwaambie wananchi wetu kwamba serikali kuu, kama vile pia serikali ya ugatuzi, inawajali. We value our people. We cannot sleep when we know that our people are in trouble. It doesn't matter because of what. And that is why you saw the other day the government saying, "Let's postpone the opening of schools," because hatukukuwa na uhakika kama watoto wetu watafika mashule salama usalimini, ama hata pengine hizo mashule ingine imepata maji na watoto hawatapata nafasi ya kusoma. Hiyo ndio kusema serikali inajali. Kwa hivyo, wananchi, wacha Mungu awabariki na wahakikishia kwamba tutakuwa na nyinyi kila wakati, kama vile gavana wenu wako pamoja na nyinyi, kuhakikisha kwamba mko na makao, kuhakikisha kwamba mko na chakula, mko na nguo. Tunajua kwamba kuna manyumba ambayo imebebwa, hata watu hawana hata masufuria ya kupika. Niliambiwa kwamba gavana amekuwa akileta masufuria ili watu wapike. Hiyo ndio kazi ya uongozi. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ nũla wathana kũendeea na ũtetheesya andũ ala makũnĩkĩte nĩ mbua ĩno kauntinĩ ĩno ya Masakũ, nĩwaumbũla kana andũ 12 kauntinĩ ĩno nĩmaminĩte kũtiwa nĩ thayũ, kũu angĩ 2,300 maithamw'a kuma mĩsyĩnĩ ĩla mekalaa nĩ mbua mbingĩ na nyũmba syoo kũomboka. Ũtalo ũsu wa andũ ala makũnĩkĩte nĩ mbua ũvikĩte 15,000, vala yu silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩnengane lĩu wa ũtethyo na kũmathamĩĩsya kambinĩ syĩ kĩvathũkany'o, kũmanenga lĩu, kũndũ kwa ũkoma, na ala mekwenda kũkwata ũiiti kũvikya kũkwata ũiiti. Machakos County has been very badly affected by the ongoing floods. As a result, my government has so far set up two rescue centers at Athi River Kinanie, Athi River Primary here, and Kinanie to temporarily host the affected households. The ongoing flooding phenomena has already claimed 12 lives and displaced 2,300 families. Cumulatively, the total number of people affected is estimated to 15,000. Eĩ vamwe na atongoi angĩ ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, e vo mũnini wa ngavana Francis Mwangangi, ũla nake waendeea na ũkũlya ene nthĩ methĩwe me metho ĩvindanĩ yĩĩ mbua mbingĩ ĩendee na ũkũsĩĩwa, na maikese kwĩtĩkĩla kũkĩla mbũsĩ na kũndũ kũla kwĩ na mĩisyo. Please make sure we move to safety. In case you are still somewhere where you can be affected by these water grounds. Ningeomba kwa unyenyekevu. The last time I was also in parliament, we have an aspect within the CDF, na nasema hivyo kwa sababu mwenyekiti ako hapa, ya emergency. Kwa hivyo tukuje pamoja pia tusaidiane, tusitupe mkono tu pande moja, tusaidiane sisi wote ndio hawa wananchi wetu waweze kusonga mbele. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma sukulu wa mũsingi wa Athi River, Mavoko, kaũntĩnĩ ya Masakũ. MCA wa wodi ya Kĩthimanĩ Paul Mwanzia Muli nĩwamenda ene nthĩ ma Kĩthimanĩ ala nyũmba syoo syĩ mũisyonĩ wa kũomboka kana syĩthaa syĩ mbomboku kũna livoti kwĩ mĩvĩa ĩla yaĩlĩte ya kĩsilikalĩ nĩ kana mathĩnĩkĩwe. Aiweta ta ũminĩte na ũkwata livoti ya mĩsyĩ ĩminĩte na kũombokewa kũu. Aimenda ene nthĩ ala matwĩe vakuvĩ na mbũsĩ kana masilanga kũthama, na ĩngĩ ayumya ũthuthyo kwĩ ene nthĩ kũeka kũinga mbũsĩ syĩ kĩw'ũ. Ũyũ aneenea sokonĩ wa Sofia Kĩthimanĩ Yatta kyathĩnĩ kya kũvingũa ikundi ya amwaitũ CBO mbee wa 1000 kuma kĩsionĩ kĩĩ. Nĩ livoti yake Ben Mũsaũ kuma ngalĩkonĩ sya Yatta. Aineenea sokonĩ wa Sofia Kĩthimanĩ Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ, kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩla kĩetete vamwe ikundi kĩvathũkany'o sya amwaitũ kauta kuma ndũanĩ sya Kĩthimanĩ, MCA wa kĩsio kĩĩ Paul Mwanzia Muli nĩwaweta kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa, imwe sya nyũmba sya ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ ta ivikĩĩte na ũvalũka. Aimenda ene nthĩ kũkũna livoti sya kũombokewa kana ala me mũisyonĩ nĩ kana kũkwata ũtethyo kuma kwĩ mĩvĩa ĩla yaĩlĩte. Nĩtũnavoyie mbua, na mbua yenda yĩ mbingĩ, na Ngai ndaumanĩawa. Nĩw'o na tiw'o? Kĩla kĩvo nĩtwaĩlĩte ĩsũvĩa. Enda wĩ vandũ wĩ vakuvĩ na ũsĩ, kana we mwene nũndauti nyũmba yaku, thamĩĩa kwa mũtũi, thamĩĩa kwa relative waku. Na ĩndĩ enda ndwĩ na mũtũi na ndwĩ na relative, ũka kwa mbulundoza, nĩngũũvw'ĩkĩa wĩthĩa mũtĩ ũla waĩlĩte. O kavindanĩ kau nĩwaumya ũthuthyo kwĩ ene nthĩ maeke na kũinga mbũsĩ syĩ na kĩw'ũ, ĩndĩ vandũ va ũu kweteela kĩw'ũ kĩoleke kana kũmantha vandũ va kũkoma. Twĩ take precautions ila syaĩlĩte, nũndũ Kĩthimanĩ ward so far tũinesa ĩw'a mũndũ mũkue kĩw'ũ, lakini up to now nĩnĩmanyie ve nyũmba ĩtha ti mĩsyĩ ĩtatũ ngue. Nĩna ripoti ĩla namina ũkwata. Nenyu mwew'a mũsyĩ ya mũtũi kana nũkuiwe mbua, mũikavindĩsye. Tavya sub chief kana ũndavye, kana ũtavye Mheshimiwa Mbasi kana representatives syake ila syĩ ground, nĩ kana wĩse ĩthĩa andũ asu nĩmatonya ũtetheka. Kau ti kaseo? Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Sofia Kĩthimanĩ Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Makontrakta ala matwaĩsye mawĩa na mũno mũno ma waki wa masilanga na malelũ nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Makueni nĩmendekaa makakũnaa mawĩa moo nthĩnĩ wa ĩvinda yĩla yĩvanĩtwe. Ũkũlyo ũũ ũmwe nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Makueni, Kyalo Mumo, akĩnengane ngelekany'o na silanga wa Koi na ũla wĩkalaa wa Nĩtawa. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ ovisaa mũnene mũveanĩ wa ũĩmi kaũntĩnĩ ya Makueni, Japheth Kiminza, ũla waweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni nĩyumĩtye kenda kũĩva ene kandalasi mbesa syoo ila mamina mĩlati ĩla manengetwe nĩ silikalĩ ya Makueni. Caleb Kyalo kuma kaũntĩnĩ ya Makueni nĩwe ũtũmbanĩsye ngewa ĩsu kwa ũliku. Aineenea sokonĩ wa Sofia Kĩthimanĩ Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ, kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩla kĩetete vamwe ikundi kĩvathũkany'o sya amwaitũ kauta kuma ndũanĩ sya Kĩthimanĩ, MCA wa kĩsio kĩĩ Paul Mwanzia Muli nĩwaweta kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa, imwe sya nyũmba Silanga wa Koi ũla wĩ Mboonĩ vakuvĩ na Tawa, o tondũ wenekee ũkwete kĩw'ũ ũkausũa kumana na mbua ĩla yĩendee na kua, nĩ silanga ũla wĩna kĩw'ũ kya 65,000 cubic meters. kana walũlya kwa nzĩa ĩngĩ, nĩ lita milioni 65 sya kĩw'ũ. Kwĩanana na MCA wa kĩsio kĩĩ, Honorable Kyalo Mumo, ũla ĩngĩ nĩwe ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, nĩ kana nĩ ngelekany'o nzeo kwa ene kandalasi ala manengetwe mawĩa ma mũthemba ũũ, akĩweta kana silanga ũũ ũnavukũiwe na kũseũvw'a nthĩnĩ wa ĩlungu ĩnini, na mbua ĩkĩambĩĩsya vaĩ na ĩndĩ ya kũlea kusũa kĩw'ũ. Nĩwenda makontrakta ma Makueni kũthũkũma mawĩa vate kwĩkusya na kũthũkũma wĩa kwa waĩlu. Kũu akĩweta kana silikalĩ wa Makueni kwa oyu nĩwĩyumĩtye kũĩva ene kandalasi kethĩwa nĩmakũna wĩa mũseo na kũmina nthĩnĩ wa ĩlungu yĩla yaĩlĩte. Volume ĩla contractor ũsu ũnongelile nĩ 12,000 cubic volume. No silanga in total, yu ti ũneena, wĩna about 65,000 cubic sya kĩw'ũ. Kwoou nĩtũtonya kwasya kana yu silanga ũũ nũvikie katika maximum. Ve ma contractors angĩ o manengiwe mawĩa kũu Makueni County. Nĩngwenda ũmathuthya mũno o ũndũ vatonyeka. Netha mũndũ anewa wĩa, akakasana ũndũ vatonyeka, nĩ kana ũkesa kwĩthĩa nĩwakũna wĩa mũseo ta ũyũ ũnakũnie vaa wa Koi, nĩ kana ũkesa kwĩthĩa ona ĩvindanĩ ya ndĩvi ũkesa kwĩthĩa mũndũ nĩwaĩvwa nesa. Kwĩ amwe manengiwe na bado no meteele, ĩtũnavĩtũkĩthya supplementary budget o mĩtũkĩ. Na yu tweteele ĩ uploadwe katika system, nĩ kana wĩse kwĩthĩa na ve contractors manaĩviwe, nĩnĩsĩ kana nĩmekũĩvwa. Ti w'o wĩ w'oka, ĩndĩ silanga wa tene wa mũkoloni kuma mũvoo kĩkumĩnĩ, na ũla wĩsĩkanĩe ta Ndukuma, usũĩte kĩw'ũ nginya ũkavĩtũkya. Avisa mũnene mũvĩanĩ wa ũĩmi, Japheth Kĩminza, akĩelesya kana silikalĩ nĩvangĩte kũĩva ene kandalasi ĩteũselesya. Nĩ yĩna value ya mbesa ila syeekwa. Ethĩwa nĩ contractor wanewa wĩa wa, ethĩwa nĩ worth 5 billion, nĩwathũkũma up to good standards, na tũimũĩva kwa ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Silanga ũyũ mwene vaa wa Koi, nĩtũnawĩkĩie makũyũ 10,000, na nĩtwĩ silanga ila sitũ nene ta Ndukuma. Ndukuma ĩtũnekĩie 5,000. Nĩenda kũthuthya ekali maitũ, nũndũ kĩeleelo kĩnene kya kĩw'ũ ta kĩĩ nĩ kwĩthĩa ũndũ Mheshimiwa waasya, matonye kwĩthĩa na kĩw'ũ kya ũtũmĩa kya mũsyĩ, ĩla nĩ kũnĩthya indo na kũvũa ngũa na kũua, na ĩndĩ mayĩĩma nĩ manini, either methĩwe na kitchen garden, kana o kamũũnda kanini wĩthĩe nĩmeeka micro irrigation, nĩ kenda wĩthĩe ĩmboni Makueni County yĩvo. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, nayo ĩtu ya kyeva nĩyĩkũmĩlile location ya Wingĩmi ĩla yĩ wodinĩ ya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ, na vala ene nthĩ atatũ manavikie kwasya mathayũ moo kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩtina wa mbanga ya bomu ĩla ĩnatetwe mũsyĩnĩ wa Elwak, kauntinĩ ya Mandera, kũlivũka kwĩ ĩyoo. Atatũ aa meweta ta meũthũkũma kĩsionĩ kĩĩ wĩa wa mwako mbee wa kũkomana na mbanga ĩĩ, na vala mavikĩie kwasya mathayũ moo vau kwa vau. Tũelew'e mbeange nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi kuma ngalĩkonĩ sya Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui. Twatambũka location ĩĩ ya Wingĩmi wodinĩ ya Nũũ nĩ Mwingĩ ya Katĩ, na vala twĩthĩa ekali ma kĩsio kĩĩ mena kĩmeto mũno kya kwasya amwe moo, vala meũweta ta ũvoo mavikie na kĩmeto kingĩ. Kĩthũmbe mũtie nĩ nyinyia wa Mũtati Alex, mwanake wa ũkũũ wa myaka 24, na ũla waisye thayũ wake mbanganĩ ĩĩ, vala waweta mwanae ũũ ta eĩ mũtavĩtye ta ũkũka kũmakethya vaa mũsyĩnĩ kwoo mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katatũ, na vala ũnakwatie simũ ya kyeva ya kĩkw'ũ kyake. Mũtati nĩ mwanake evangĩte kũtwaana mweinĩ twendete, na vala nyinyia wake ũkũweta ta ũkũna mũno kwĩ mũsyĩ ũũ, na vala ĩngĩ eĩ ũmwe ĩkwatĩtwe mũno mũsyĩnĩ ũũ. Na Mũtati nĩtũnaneenete nake e kyoko. Na twaneena nekalanga nĩnamũkũnĩe thimũ neethĩa eũtwa na andũ angĩ. Na nendee nĩneew'aa nĩmakimwa nĩ mbomu ĩtetwe vala meĩ. Na kuma vu tũnanthĩ o kyulĩka. Na nĩtwĩthĩie na thĩna mwingĩ wa kwanga ngũ nũndũ twĩĩ na wĩkwatyo kĩla mũndũ etwote mwĩĩ wake vala wĩĩ. Na twendee tweew'a ndeke nĩkũka kwota mwĩĩ. Mũtati nũnaethĩa anekalĩte ku ta myaka o ĩtatũ ũu. Yu mwaka ũumĩte vaa mwei wa mbee. Na nakya enũka wikinĩ o ũũ twĩ. Yu teyo anambĩte kyoko kyoko, anambĩte ndĩĩlotoka. Yu nyie ona ngũkũna thimũ nĩnamũkũlya kyaĩ, watwĩa ndwĩĩlotoka ĩndĩ? Itio nĩnakũnie wethĩa ndiũmũkwatya. Mwanane Kĩmanzi nake nĩwaisye mũinae wake mbanganĩ ĩĩ, na vala ũkũweta mwanake ũũ ta ũnaĩ mũnini, na ũnaĩ nowe kyeni kya mũsyĩ ũũ, na vala ũnekalĩte Elwak vandũ va myei mĩnini. Peter nĩtũsyaanĩw'e, na ta family nĩtũkũnĩkie mũno nũndũ wa kũtiwa nĩ kana kau kaitũ, nĩ kana kanini, kene na kĩveti, na nĩndĩ kanaĩ kakuthũka ĩkuthũka ya mbee kũthi ũmanza kĩvalũa. Na nĩtwaisye, nũndũ nĩtwaisye kana kanini. Peter Mulwa nake nĩwaisye mwĩsũkũũe wake na vala waweta ndũa ĩĩ ta ĩna ũkũno mũnene kumana na mbanga ĩĩ, vala wameie serikali ĩvikie na kũlikĩla na kũmatetheesya kũthũmũsya endwa moo. O ta ũu atũngĩa minista mũveanĩ wa nzĩ nũmũ Mwandũ Penina Malonza mũvea nũndũ wa kũmaumĩsya mĩĩ ya endwa aa moo kĩsionĩ kĩĩ kya Elwak na kũmĩete mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. Nĩteew'a kana mĩĩ yako ya twana tũla tũnakũnĩkie na kũu Elwak nĩtũkuiwe nĩ Penina Malonza. Nĩtwatũngĩa serikali ya Penina Malonza mũvea na twasya nĩweeka nesa ũndũ mũtongoi wĩkaa otetheesya andũ make. Mĩsyĩ yaitũ, mĩsyĩ mbene ndĩ na vinya. Vinya ũla twaĩ naw'o mbee nĩtwambie kũkawa na syana isu, twatiwa twĩ athei, ti myako, o na tũi kĩndũ tũya, tũi kĩndũ tũĩthya. Lakini yo serikali ĩkona yaĩle kũtetheesya mĩsyĩ ĩsu, eka ndũa, o naitũ ndũa twĩthĩa twĩw'a mũvea nũndũ wa kũkĩlya mĩsyĩ vala ĩĩ yatiĩlwa ĩĩ na ũndũ ĩilyĩ. Nĩ maũthũ ma kyeva ma ekali ma location ya Wingemi nĩ wodinĩ ya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ, na vala ekali aa makomboleza ikw'ũ sya atatũ moo, ila nĩ syana syoo sya kuma vaa na ila inaaisye mathayũ moo kumana na mbanga ĩla ĩnakĩtĩkie Elwak, kauntinĩ ya Mandera mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Wingemi wodinĩ ya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Lina Mũsangi kuma kũya ngalĩkonĩ sya Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũ-withdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972 kwa ũvoo mbeange. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Asyai nĩmakũlw'a makwate mbau kĩsomo kya kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ala maminĩte ilasi sya Form 4 nĩmaendeea na masomo. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kangundo, Fabian Kyule Muli, ũla waweta kana ve na ũtalo mũnene wa amũika maũngamisye masomo na ve waĩlu makaendeea na kĩsomo ta kya kĩũvundi no kana kũkitana na maũndũ ma ũkwati. Aneena kĩĩ kĩsionĩ kya Kangundo ya Katĩ kyathĩnĩ kya kwa syĩki sya basari kwĩ asyai, vala wenda alimũ na asyai kũkwata mbau kĩsomo. kĩsomo kya CBC aiweta nĩkyo kĩ kĩeleelonĩ kya kũvĩndũa isio sya Ũkamba. Boni Mũtĩsya nĩwe ũkũtũthĩanĩa ngewa ĩno kwa ũliku. Mũyumbe Fabian Muli aineena na Siaya amathuthya maĩkĩĩthye kana amanyĩw'a mamina kĩlasi kya form 4 nĩmaendeea na masomo. Aiweta ve ũtalo mũnene wa amũika ũte na ũndũ wa kwĩka na waĩle ũkũnwa na masomo me kĩvathũkany'o maũmatetheesya nthĩnĩ wa mĩkalĩle yoo. Syana isu iinamina ũsoma. Tene, mũndũ avika form 4 ethaa e mũsomu mũno. Kwoou wĩ form 4 ndwĩ mũsomu. No nginya wĩ college ketha nĩ ya myaka 2 kana myaka 3, nĩ kana tasye mũndũ wa trade kana ũndũ ũtonya ũtũmĩa aimantha mbesa. Kwoou ketha nĩwĩsĩ mwana waku nũneekie form 4 na nakwatile than C minus, that is B plus, B con. Nĩnĩsĩ kũu Kangundo nayo kũvinda ĩngĩ. Please, mwana ũsu ketha nũnaemie ũsyokea, mũtwae course ya mechanic, plumbing, na welding, na masonry, kana ketha no mũtwae ũkamũtwaa sya beauty. Na wamina kũmũtwaa, wakwata fees charge, semba ũke ovisinĩ kwitũ. Vaa aiweta kana aingĩ ala mate na mawĩa methĩawa na ĩvinda yũmũ kũkwata mawĩa matonya ĩkala namo ĩlungu yĩasa. Mawĩa ala makwataa no ma kavinda kanini, mate na valũa ma kũmanenge mawĩa ma vata. Nĩtwĩthĩĩte isionĩ ii sitũ mũivĩa tĩmanthĩe syana wĩa. Na ũtĩkaivaa stand andũ aingĩ drop out sya form 3, form 2, form 4. Andũ asu kũkwata wĩa ve challenge. Andũ asu kũkwata wĩa ve challenge mũno, vai vandũ ũmanthĩa wĩa Kenya. Ũsyokaa ĩngĩ ũkethĩa ũmũnengwa wĩa temporary wa mjengo na wathela yĩno. Kwoou nĩ kana syana sitũ ikethe syĩ generation ya kũĩthya ng'ombe, kũandĩkawa kũĩthya ng'ombe kana mjengo, mwana ũsu ndwaye sukulu. Onetha ti wa kũtwaa sukulu, no wĩkĩe o suti ũkai o ovisinĩ ũkuĩte mathangũ, ũkasya mwana ngania nĩwe nĩete result syake e vau, tũtwae sukulu. Kwoou ndũkambĩĩe ũngwĩa aĩ mũndũ e ngũlũ, vai mũndũ wĩ ngũlũ. Kĩla mũndũ ti wa sensi, kwoou tũtwae syana sukulu. O ta ũu endekethya kũlũnga na kwaĩlya ĩlembeta ya Ũkamba na isio kĩvathũkany'o, amenda asyai vamwe na amũika ala meũmina masomo kũtetheanĩsya kũsakũa kosi ila matonya kwĩka, no kana maikanange ĩvinda maisomea maũndũ matamatethya kana kwananga ilovia syoo mateĩsa kũunĩka. Na yu nĩ kana tũsũvĩe mbaĩ ya Mũkamba, ve vandũ ngwenda tũneenany'e tũkaa Mũkamba, sana sana vaa Kangundo. Syana sitũ, mwana wowote wĩna C minus and above, ũkamũtwae keka course ya waiter, waitress, business management, business administration. Wĩmũtwaa keke business management, wĩ biashara akamanage. Kwenyu kũi mũndũ wĩ biashara, uncle waku nde biashara, brother waku nde biashara, na mũtwae keke course yĩtawa business management, akamanage. Ketha wĩ mũkaawa, no mũndũ akakũkethya course ya waitress, lakini ndwĩ mũkaawa ĩ, mĩkaawa ya Kangundo na nĩsyaasya course iandĩkana. Syana sitũ iikethe health subject. Kethe na C minus, ambĩwa mantha course ya nasi, course ya lab assistant, pharmacy, na ketha nũkwatie eke medicine. Ndienda ĩw'a Mũkamba ũkwĩka course ya political science. Ũikwata A, ũithiĩka political science. Kwani siasa woni si siasa na wewe? Yu kwoou mwana wa mũtwae eka political science, wakĩtwa kwananga generation. O ta ũu ĩkũlya asyai vamwe na alimũ kũendeea na ũkwata mbau kĩsomo kyeũ kya CBC, ĩweta ta kĩtonya kũvĩndũa isio kĩvathũkany'o vamwe na maũndũ ma kĩũkwati, na kana kyaĩle ũvũthĩĩw'a kwĩthwa kĩna kĩeleelo kya kũvĩndũa vate kũtũnga ĩtina ũkwati wa ene nthĩ. Nĩmwĩsĩ vala taelekea, CBC yĩ primary. Mwalimũ vaa nĩwaũngamĩa alimũ. Primary na CBC no kĩndũ mana mayĩta manenga wĩa mwitũ. Wĩa mwitũ, na iw'o nĩ wĩa mwitũ. CBC is not a joke, nĩ wĩa mwitũ. Na nĩmwambĩa asya nĩ expensive. Tiw'o? Dunia ndĩendeea ũtwĩka, by the way, ekai nĩmwasure andũ ma Kangundo. Tisyokete ĩtina. Iveti nĩũkĩlĩte kwĩkana. Yes. Ningĩ tĩvange. Na I was in the UK debate. Debate yo. One guy said this. People want quality things. Andũ menda syĩndũ quality. Lakini maendee na ĩkalo ala maisha moo ma kyaũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Centre for Human Rights nĩĩtongoesye kĩkalo katĩ wa makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui vamwe na kamitii inya sya mbunge ya Kitui na ila ithũkũmaa vakuvĩ kana maũndũ meũkonia ũthũkũmi wa silikalĩ kwĩ mwene nthĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana wasya wa mwene nthĩ nĩwethukĩĩw'e ĩvindanĩ ya kwĩka mĩlati. Peter Mũtemi kuma ĩkundinĩ ya Centre for Human Rights aineena na vilingi wa maũvoo nĩwaweta kana kĩeleelo kĩnene kya kĩkalo kĩĩ nĩ kũmina yanya yĩla yĩthĩĩtwe vo katĩ wa ene nthĩ na ũthũkũmi wa silikalĩ mĩlatinĩ ya mbunge ĩla yaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana nĩyathũkũma vakuvĩ na makundi asu nĩ kana kũvikĩĩa mwene nthĩ. Na ĩndĩ livoti yake Onesmus Kyalo. Peter Mũtemi kuma ĩkundinĩ ya Centre for Human Rights aiweta kĩeleelo kyoo kya kũete vamwe komitii inya sya mbunge ya kaunti ya Kitui ila ikwatangana mũno na mĩlati ĩla yaĩle nĩ kũthũkũmwa nĩ silikalĩ sya kaunti na mashirika ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ kũĩkĩĩthya vena mawalany'o maseo katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na mashirika aa nĩ kwĩthĩa nĩmo wasya wa mwene nthĩ, no kana mbunge ĩthĩwe ĩimakony'a masesonĩ ma kũtwaĩĩsya mĩlati ĩla ĩvathĩawa ilovia sya mwene nthĩ. Suo kĩeleelo twĩneenea kũusĩsya ene nthĩ nĩ kana wĩthĩe malĩ yoo maũndũnĩ ma kĩserikali nĩ kana ĩthĩe malĩ yoo, kana mbesa ila syumaa kwa serikali sya maendeeo nĩsyamavikĩa syĩte kwanangĩka na ũkwĩthĩa nĩsyĩtũmĩkĩte na wĩananu kwa kaunti yonthe. Kĩu kyo tũendeesye suo, na nĩtweethĩa na mũkutano mũseo wĩkĩ na mamemba maingĩ. Nĩtũũmatũngĩa mũvea nũndũ MCAs nĩsyũkie na nĩsya participate na mwene nthĩ nĩmeyumĩlisye, na members sya civil society kana NGOs nasyo syĩyumĩlĩtye. Peter aiweta kana vaĩthĩtwe na ũmĩlu nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa mĩlati ya silikalĩ sya kaunti, na ene nthĩ nĩmethĩĩtwe na mokũlyo kauta kũkonya ũndũ ũthũkũmi ũsu wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a. Mbesa siũtũmĩkaa, weethĩa nĩ maũndũ ma mũrandi ũkwĩkwa na ndũkawetwa umĩte vaa na mbesa syaw'o siana ata. Ĩndĩ nĩtwakwatĩanĩa mũrandi w'onthe ũla ũkwĩkwa nũndũ MCA nĩthĩaa wĩsĩ wavika kũla tũũnengwa nyamũ ĩmwe ĩtawa BQ. Ĩũsomewa ene nthĩ, mamamata wĩ mbesa siana ata, nĩ wĩa mwaũ ũũkũnwa, nĩ kana wĩthĩe ene nthĩ mayĩkwona mookũnwa kĩvelenge, tondũ nĩmonete na onamo nĩmatĩkĩla kana ũu wĩthĩĩtwe wĩ thĩna mũnene mũno, mbesa isu iũtũmĩkaa na mayũũtavw'a. Nĩmonete kana andũ ene nthĩ maĩthĩaa mesĩ ona mĩrandi yĩtũmĩkanga ata na ĩendee ata, na nũũ ũkũmĩka na emĩka kũvika vaa. Mo mesa ũkwona contractor ũka, wĩa ũũkũnwa na contractor ũthi, na ngewa yĩũthelea vu. Kwoou kwĩthĩĩtwe na mawonzu maingĩ mũno, na ũũ ũtũmĩku wa ene nthĩ, ũkwĩthĩa wa mbesa sya ene nthĩ o naw'o ndũkũeleeka nesa, na i mbesa siũmanyĩka syĩthũkũmĩkanga ata. Kilonzi Kangangi nĩ mwene kĩvĩla wa ĩkundi ya kũtetea haki sya mwene nthĩ wa kauntinĩ ya Kitui, ũla aweta kana yu ena mũĩkĩĩo kuma yu kũthi na mbee nĩmekwĩthĩa methũkũma komitii ino sya mbunge ya kaunti ya Kitui, no kana makwate ũsũngĩo na ilovia sya mwene nthĩ itũmĩka ũndũ vaĩlĩte vena ũmĩlu na wĩkĩĩku. Twaneenania na nĩtwakwatĩanĩa kana twĩ na maũndũ mengĩ tũtonya kũkwatĩanĩa kwamo, nĩ kana wĩthĩe andũ ma Kitui nĩmakwata ũthũkũmi mwĩthĩanu kuma kũla kwĩ silikalĩ ĩla manyuvie. Na kĩĩ nĩ kĩndũ twavanga kana nĩtwaĩlĩte tũũthi na mbee, nĩtwaĩlĩte kwĩtha tũũkomana ĩvinda kwa ĩvinda, tũũsisya nĩ va twaĩlĩte kũelesya mwene nthĩ ũthũkũmi wa County Assembly ũla ũndũ ũilyĩ, nĩ kana wĩthe nĩwamakwatĩa matunda ala mo meenda kuma kũla kwĩ silikalĩ ĩla manyuvie. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kelvin Kinengo, na ũla evikĩte nthĩnĩ wa syĩkalo ithi nĩwaweta kana komitii sya mbunge yake nikethĩa syĩkony'a makundi aya nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo no kana kũnengane ũmĩlu na wĩkĩku nthĩnĩ wa mĩlati ĩla ĩkũtwaĩĩswa nĩ silikalĩ isionĩ sya ndũanĩ. Implementation is very important. So we have to ensure that we fully involve our people, but please, our civil society colleagues, talk to our people. Let them to be available during this process. I've seen a question on Ward 4. Yeah? How effective do you apply the Kitui County Public Forums Act 2019? We have these members already do that public engagement every month. Even this advertisement 7 days before, but people don't turn up. So I think, please talk to our people on the ground. What the reasonable members are going to the ground to engage the people, what the government is going to the ground to engage, let people participate. Sometimes people stay away and then later they come and say this and this should be done. Government operates on plans. If a program or a project does not find itself in the CIP, the CIDP. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ yĩ nzĩanĩ ya kũkĩlya viasala nini na ila ingĩ kwĩsĩla kwambĩĩa kũinenga mũkovo mũnini nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ, na ũla wambĩĩe mwakanĩ wa 2020 kũvikĩĩa oyu makwatĩte mbau atandĩthya mbee wa 4,000 na makatũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni mbee wa 6. Ũũ waumbũlwa nĩ mũnini wa County Commissioner kuma kauntinĩ ya Mombasa, na ũla nĩ Robin Ngeio. Livoti yake Angelina Musee kuma kauntinĩ ya Mombasa. Mũtetheesya wa mũnini wa County Commissioner Mvita Robin Ngeio nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna maingĩ ta ene nthĩ kũmbĩwa na kũvenwa ilovia syoo, vala waweta kana ĩtina wa mwĩao ũũ kũvĩtũkĩthw'a nĩũthĩnĩkĩa mathĩna ma mũthemba ũũ na ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla atandĩthya. Nũkũweta kana mwĩao ũũ wĩthĩwa ũyũkĩlya vanene sekita ĩĩ na kũvingũa myanya ya mawĩa. Passed, will be able to address some of these problems affecting our SMEs. So as we are here, we are requesting you kindly to make your contributions freely on how we can improve the sector. Anthony Njeru kuma mũvĩanĩ wa ikundi na SACCOs nũumbũla kana Akenya aingĩ nĩmethĩĩtwe mayĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna ta kũvatwa mĩkovo nĩkwĩthĩwa vengi siyĩtĩkĩla kũmakovethya atandĩthya anini nĩkwĩthĩwa mayĩ na aũngamĩi kana malĩ ĩla matonya kũandĩkĩthya kũĩvĩa mĩkovo ĩĩ. Many of our commercial banks cannot lend to micro and small entrepreneurs. And one of the reasons why many of them cannot access credit is because of lack of collateral. Okay? And one of the most used collateral in Kenya is land. Ni kweli? Na hapa Mombasa ni wachache sana ambao wako na title deeds, okay? That's the reason why when you go to the banks, if you are a business person and you don't have a collateral in form of either title deed, logbook, you are locked out of the credit ecosystem. Njeru nĩwaweta kana mũvĩa ũũ wa ikundi na SACCOs nĩũtonyethetye atandĩthya anini kũkwata mĩkovo na kwĩyũkĩlya kĩũkwatyo vamwe na kĩũtandĩthya. O na w'o vo ene nthĩ ala mevikĩte nthĩnĩ wa public participation ĩĩ nĩmakũlya kũambĩĩsw'a kwa kambuni wa kũnengane mĩkovo wa silikalĩ nĩ kana atandĩthya anini mavikĩe kũtetheka nĩ kumana na kwĩthĩwa mate na title deeds kana malĩ ĩla matonya kũũngamĩa mĩkovo ĩĩ. In 2020, the government came up with a credit guarantee scheme. And the way the credit guarantee scheme works is that we guarantee loans that are given to MSMEs through the commercial banks. We partnered with the seven commercial banks in Kenya, such that we offered guaranteed to loans issued by banks to MSMEs. Najua changamoto kubwa kabisa imekuwa ni hizi biashara ndogo ku access credit. Vile mjuavyo, watu wakienda bank, huwa wanahitajika wapeane collateral, ama kwa jina lengine huwa ni security. Na security ambazo huwa zinahitajika either ni title deed ama logbook ya gari. Na hiyo ni changamoto kubwa kwa yule mfanyibiashara ambaye pengine ana deal na mambo, zile biashara ndogo ndogo, hawana hizi documents mbili. So saa hii kuna kitu hapa kitakuwa established na hii policy chaitwa the credit company, credit transfer company, ambapo sasa itakuwa ina address hiyo challenge kwamba sio lazima uwe na collateral, sio lazima uwe na ardhi, na sio lazima pengine uwe na logbook. Mwenzangu amesema kwa ukipata pesa, unapata kwa wale wa creditors, wale wanakuja, wanapeana pesa kidogo, na unalipa every day, kila siku unarudisha hiyo pesa ambayo wamelipa. Ambapo wabiashara wa mboga wengi wanaumia. Wanaona wakipata hiyo pesa na unalipa yule jamaa, maybe akupatie 20K na kila siku unarudisha 1250, haupati chochote, maanake unauza, ufanya biashara, ukifanya nini, ukirudisha pale deni ambapo umetoka. Sasa kwangu mimi nashukuru sana kwa kualikwa mahali hapa, na tunatumai kuwa hatutabaki mahali tulikuwa, kuna vile tutapata usaidizi na tutaweza kuendelea zaidi ya vile tumekuwa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, kĩsio kĩmwe kya lelũ mũnene wa kuma Meru kũthi Embu nĩkyavingwa ĩtina wa kĩw'ũ kwananga kĩao kya Ikong'u kĩla kĩ katĩ wa soko wa Matunduri na ũla wa Ina. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire, ũla wendaa ngalĩ sitũmĩe nzĩa ĩngĩ, nĩwaweta kana andũ mbee wa 10 nĩmaminĩte na ũtiwa nĩ thayũ kumana na mbanga sya mbua ĩla yĩendee ũkũsĩĩwa kauntinĩ ĩĩ, aikũlya ene nthĩ methĩwe ngũnũ na kwĩsianĩa na mĩisyo ya mbua. The main highway between Embu and Meru is now officially closed. Imefungwa katika area inaitwa Kiangima, mahali Ikongo Bridge. Ukitoka Kiangima Secondary School, Kiangima Primary hapo chini, hiyo bridge iko na crack mbaya sana. Kwa sasa ile report tumepata kutoka kwa Kenya National Highways Authority ni kwamba hiyo njia imefungwa na hawaoni wakitengeneza hivi karibuni kwa haraka. Magari kubwa tunauliza itumie barabara ya kutoka Mutunduri kwenda Kianjokoma, kwenda Kanja, kufika mpaka Runyenjes. The whole of that road is tarmacked, it is safer. But hata kama uko na gari ndogo, unaweza tumia hiyo barabara pia. It is longer but safe. Please use that road. Pia kama unatoka pande ya Runyenjes ama pande ya Meru, hauwezi ingilia, hauwezi pita Gatunduri, utatumia hiyo barabara ya Gatunduri ama uingie barabara ya Kivwe, ukuje utokee pande ya town, Embu town, through Carolina. Kuna barabara mingi zimeharibika, bridges vile nimesema, we are trying to do data ya hizo bridges na roads zote ambazo zimeharibika, tuweze kuangalia vile tutapata pesa immediately mvua iteremke, tuanze kuzitengeneza polepole kulingana na ile fedha tutaweza kuwa nazo. Na hizo ni zingine ziko na national government through KeRRA ama KeNHA, zingine ziko na county, lakini we are doing a report.